ma krimidoolil istun tunde lõputuid ja muud kui proovin selga pluus ja seelikuid. See töö on ränk, kuid kindlalt tõstab reitinguid. Need sama maja kaks korterit. Ühes elab apteeker, teises jälle võsa teeb reporterit. Üks kõik, kas taustajõud või juba olnud kaadris varem, tean iga üksteist varksi loodab, et ta ongi naabrist parem. Kuid ühine on maakera ja Aktuaalne Kaamera. Ja, ja.